Ko ano. Nwng da? Mo khe nini no? Mo. Ani se. Nini? Member sember rok naiphaiya kuda montri rok. Oborokno choli lai jeta bujikha. Chwngbo nijini ja ija chukti sijor laima bo norokno bujikha. Hingke kok khaisa thani kun sana da muchung sorkar no twi sadi. Kok no sana nang kok bo maya. Je man nwng je man mani sadi ta nwng tamo manna muchung. Sorkar o aborok sadi ta nok manna muchung marok no twi sadi. Nok rok no manna muchung bo ta ang khai tongna se nok kwrwi hinkhai ba. Wa tani phalwi chanani bo, mui kwthwng thai kwthwng phalwi chanani bo. Phalwi chawi bo nok khungsa phano kaham hwnkhe le tongnani bothor simi le kaham khai tongna muchungo ta. Mwswk kisi kwpla o le ang bo tongna muchung liya, bui bo o takhuk bukhuk rok no bo berainani phano berai phaidi hinwi sa tongya. Kha tong bo yak chukya. Abtwi ta. Hwnkhe nwng kisa se chubano chuba chwng nai tongo ta he da. Abtwi no ta. Abono sari ta nwng lukurokno kisa chubachu ja manmani chuba phaibaidi. Abtwi hinwi no ma sao tongnani nok simi phano ano khungsa se ribai jadi hinwi bono bono ma sao ang. O tamo bohok mai kwrwi le bui nukya, eko nukya, tongna nok kwrwi le bui nuk tongya diba bui lukurok. Hwnkhe abono tongna nok simi phano ano khairogwi ribai khai. Mwtai rok khaino wa rok tanglaio. Obo khai ani mwnai, obo khai ani masong ta. Acha, acha. Nor oron thu na? Oron thu. O watwi wa, watwi wa khe ma thuya to mwnai se nogo ma thui lai ta. Watwi wa khe to borok kichik michik bo thui mano la. Watwi waya hwnkhe nogo no thulai. O kisa se dophano hamjaknai rok bo chwng le. Jati no hamjaknai ba. Abono ta. Chwng phaima khe Khumulwng ni. Khumulwng se phaio chwng tabuk. Khumulwng khe thangkha waisa phano. Dumali bazar rok to sogwi kya? Thangjak ya. Khumulwng park rok no nugwi kya? Tam khai sogwi nani chwng ayang rogo. Khumulwng park rogo. Agana gini borok ta se. Ma thangya. Waisa phano sogwi ya kho? Sogwi ya kho. Khumulwng khe chini Tiprasa rokni bagwi rajdhani ma hai kya? Tripura rajyoni rajdhani Agartala hai. Khe kisa misa ja manmani norokno chubanani chwng tini phailaima ta. Aswk yak kotor to chwngno chubai maya do, sorkari chakiri pakiri kwrwi ja chwng rok. Baksa porinai tongo, abo hai rok. Baksa chwngno kisa misa rohorkha. Chwng phailaikha ta tini. Bung khe tamo nini logini? Jiten. Jiten. Nini khe? Ani khe Bidalokhi. Nini khe para borsa? Oro bono ma 41 sono chini ma 41 kami ya diba. Oro.